Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Acá gorí aijja óilde 7 tarík, 4 mac, 2025. Mor ador bái, hás gorí añárar Abu Ammar Jununi Ataullah sáfore aijja hono hában 10 din foijjonto riman dile, goto masor 18 tarík zibá bon goijjíl de asé, sámpai 28 tarík foijjonto rimanot dil de hínti íbare 3 dinor din nelainar ódede fulic thanar mazé arekkán zagar mazé rakkíl. Foroborti rakkí baade aijja híbare hínti loiyenar ehónor thaimor mazé hás gorí íbare Bandorbon zekkán Bandorbonor jelhána asé, Bandorbonor héçe íbare kuthot tulibálla, adalotot tulibálla buli hín íbare héçe loi aigiyói. Te hás gorí íbare adalotot tuille de héçe bútore beci bák báiyaindóttu fúna zar deri ze. Toi onora TV mazé news ó deikká de hotá. Toi beci bák maincé hoódde híbare mane ki ziyól mari diyé. Toi ziyól ho bosór maijjé ennan hono aijjó no hoó. Te hás gorí íbare adalotot tuli anar íbare kes diyé de zero point or mazé zibá mane fulic uggúa mari felail de asé, BDR uggúa mari felail de asé. Toi híbar babote mor kiyólla kes diyé. Toi ehón halotor mazé hás gorí enar ziyól marile añárar ekkán asan de ki buli hoilé hás gorí enar añárar Abu Ammar Jununi sáfore súraite asan. Ziyól zodi mari diyan zodi hoódde óile ziyólottu afil gorí ene zehén uggúa maincóre kessú foicá hóssa óile mane kessú rai fela fare. Zodi hítarare ziyól no mari ene zodi bútore rakí diye otoba azotkana hoiye otoba hono uggúa akkaingor mazé zodi héndilla bon gorí raikké zodi hoódde óile bosóra bosóri raikké hoiye zodi hoódde óile de hínti hono ekkán súraibar kinai rasta nai. Te ehón halotor mazé alhamdulillah ítarare ziyól mari diye hoódde ere, hás gorí Abu Ammar sáfore dahá zar, añárar commander, argunore to hono dahá no zar, argunore hon halotor mazé asé, hon halotor mazé raikké ennan to no hoi no fari. Toi aijja hono hában 4 macor 7 tarík ítarare Bandorbonor ziyólor mazé ani enar ítarare adalotot tuli enar foroborti ziyól faisala goijjé, en hoito sadde riba. Toi mor ador báiyain, hás gorí enar añára Abu Ammar sáfolla endilla dua goríba, ze duar duara mane ki añárar Abu Ammar sáf ú mane wafes nizor hókolla añárar mazé aiyéne wafes tíai fare. Arkanor zobinor mazé añárar mazé keéngorí zaiyéne tíai fare. Arkanor zobinor mazé añárar mazé zaiyéne héndilla video sáte social media mazé hotá hoinar fura duniyaire hono man dahái fare. E bafe Allar waste beggún ekka dua goríba. Mor ador báiyain, 40 lak Rohingya asé de héçe bútore mor kiyólla 35 lak Rohingya Romzan Córifor mazé dua goijjé. Te hotálla hoódde, alhamdulillah, híbar nizor zubane hoódde, onora fúinno de hotá, íbaye hoitó sadde, mane ki, íbar gar halotor hotá, eto gar tobiyotor hotá fusár goijjé, kar biyaram sádir babote, te alhamdulillah, bála asé hoór. Toi ar hás gorí enar, mane ki, Rohingya báiyaindóre dua goríba. Ar hás gorí nizor wotanolla Arkanor mazé hámaka, Arkan hoódde na Rohingyar dec, Arkanor mazé wafes zaiyum, eddin eddin Arkanor hók loiyum buli hoiyéne íbar torfóttu añciyé enar hotá hoódde. Allahu Akbar. Endilla uggúa manúic mor life ot no dekílam de. Duniyair mazé íba endilla hostor mazé, ziyólor mazé maredde íbare ze hélle, mane ki endilla kuthot tulibálla, adalotot tulibálla loi zadde. Hé thaimot dua fura duniyair ekka message dite zadde. Añci añci enar hondilla bála manúic, hondilla nekkar wala manúic, hondilla didar wala manúic, hondilla hono hában sóiyi hangoriyar bútore manúic, onora jozbar sáte dekó mor ador báiyain. Añci añci enar hoódde fura Bangladecóre cúkuriya zanar, mane ki hás gorí enar, ar Bangladecór fulic ot, Bangladecór government ore cúkuriya zanar, ar hás gorí Rohingya maa boin ókkol dua goittó hoór, íbar nize baze añci añci enar hoódde húda. Aijja íba endilla perecani halotor mazé, íbar átor mazé hora, íbar mazé hondilla perecani halotor mazé íbare ehón raikké Bangladecor hókumote. E perecani halotor mazé dua fura Rohingya koumore añci enar hotá hoódde, Allah dar Allah bout beci lakó koror ar Allah hono cúkuriya. Kiyólla hoódde, héndilla manúic ókkole perecani halotor mazé endilla honodin añci enar hotá no hoó. Kintu Abu Ammar Jununiye honodin nam muk kala gorí hotá no hoó. Ze thaimot gireftar goijjé íbare 18 tarikka, hé thaimot hotá hoiyé de, añci añci enar hotá hoór. So, añára Arkan Salvation Army, Arkanor giya hono hában army chief, Abu Ammar Jununi commander, en hoiyéne íba nize baze ki diye, mugor riccu diye, te yá yó de, ziyólot loi zadde eçe yó, kuthot loi zadde eçe yó, hoiyéne te hoódde, Arkan hoódde hénnan Rohingyar, Arkanor hók eddin eddin loiyum, hámaka Arkan na, Arkanor mazé nizor wotonor mazé wafes zaiyum. E hotágan hoiyéne íbaye añci ena fura duniyaire message dedde endilla dahá zar. Mor ador báiyain, e hotágan hoitó sadde añáttun, aijja mottú dillán fari giyói de. Aijja mor dillán fari giyói, fura Rohingyar dil zedún ARSA-re follow gorá de asé, beggúnor dillán fari giyói direct. Héndilla mane ki 18 tarík óite sámpai aijja, 3 macor 18 tarík óite aijja, 4 macor hono hában 7 taríkor bútore fura Rohingyar sukot gúm nai, fura Rohingyar feçor mazé hána nai. E Romzan Córifor mazé hono hában hodún toklif gorí na manúic ókkole ruza dóri dóri, añárar Abu Ammar sábolla buli honar, hona hoban dua goijjé, añára amirolla buli honar dua goijjé, hona hoban tahajjud fori fori, hona hoban endilla añára amirolla dua goijjé. Allah taala hona hoban cótottú mor kiyólla 90% asanot aigiyói. Ar hona hoban 30% íbar hañsé mani ki ze hona ekkán kesor babote hona ekkán bazai asé 30%. Incállah, íbar ze ziyól maijjé zodi hoó dile, tokriban 3 mac no laibo incállah. Añí onorar muddot di 3 mac. Ruáingga dua loi anar incállah hámaka, ukil dóri anar hámaka incállah. Íbare nela félai faribó de nan confirm Bangladecor mazé. Te hétolla de morador báin, farat dile Abu Ammar Jununi sábolla dua goriba, añára amirolla Allah taala ekkán zahir gore, íbare ekkán jozbar sáte Arkanor decor mazé amatta wafes loi za, ar Arkanor bútore zetará báin ókkol, mujahidin ókkol, freedom fighter ókkol mukabela gore, tarallá sáte sáte dua goriba. Honodin dua hoó diba, kiri no diba, eri no diba, cúri no diba. Mujahidinolla dua hoó diba, hámaka sob somoi górot tákiba. Allah taala tarare kobul gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ay Allah, ó Hóda, Arkan Salvation Army, Abu Ammar Jununire Arkanor mazé wafes loi za, ar matta amiror etaat mani nar, Arkanor mazé ar matta amiror kúra banai nar, hona fura duniyare dahá. Morador báin hás gori nar, aijja añárar hóbor eddur, hona farat dile video iba share goriba, taki fottek báir hañsé dinda gori nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.